Kan ado urang yang manguasai ilmu tarikat ko, dengan matangnyo mangamalkan ilmu tarikat ko, bisanyo kebal terhadap senjata tajam. Kan ado benda tu dak, kan? Atau bisa manyarang ari bagai. Macam-macam. Itu tu sabananyo bukan bisa. Iya. Dak ado yang bisa di manusia. Iya. Cuma ud'uni astajib lakum, minta olehmu nak den perkenan ka Tuhan. Itu apabilonyo manusia itu maminta dengan sempurna dan ikhlas, sasuai jo nan tadi, iya, syariat inyo mandoa, hakikatnyo pasang niat ka Tuhan, makrifat beserta dengan Allah. Lah, ndak bisa. Kok jo kodarat Tuhan. Sia nan ngecek ndak bisa. Tapi kok bisa disombongan, apo bisa dikadinan, ndak doh. Iya. Kok lai diagiah. Ndak ado, ndak bisa lah. Pi ang mintak ka si Jejo Jieng, ka si Mambu Tungga, si Mambang Kuniang. Ah, tu iyo ndak salah, tu iyo kapia kuno nah. Iya, iya. Karano mensyirikatkan Tuhan. La daula syarikalah. Allah itu tidak berserikat. Nyo punyo adalah. Ha, lah jaleh awak ko punyo Tuhan, tu awak mintak ka jin, mintak ka ulubalang, ha, itu iyo salah. Tapi kalau mamintak kapado Allah, apabilo doa kito dikabulkan, apokoh itu syirik hukum mamintak ka Tuhan Allah tu? Iya, iya. Di urang tu ka ma nyo mintak? Sabab ado sabagian urang nan macam nah. Baso dak ado dalil, sabab Nabi wakatu parang sempat patah gigi lah. Kanai panah, sempat mangalami luko. Itu biaso tu nyo tak? Wajar eh. Iya. Tapi tandonyo baliau dilindungi sakian puluah ribu umat. Dok liek bagai dah. Bara musuah sakian puluah ribu, lipek 10 mah. Iya, iya. Tantara lewat 1000, dan musuah 10.000 nan diadoi. Iya. Sakadar gigi patahnyo tu kalau ka masalah lah dah. Iya, iya. Tu salah paham namo. Iya, iya. Ha. Kalau idak dilindungi, kalau idak doa Nabi. Iya. Awak ko lu nan tu ko salamaik dah. Jadi, ko iyo memang harus diluruskan. Sabab begitu banyak urang yang memvonis urang kafir, padahal alun tantu ba sabana. Ndak do. Iya. Ndak do lah. Nan makanan azab kini ndak do lah. Karano azab tu ndak berlaku lai dah. Karano doa Nabi, azab ndak ditijan diturunkan, ndak nayo lah azab dah. Baiklah ditawarkan ka Nabi. Urang Taif tu, anang mintak kini, ai Muhammad. Ka dijadian, ka dilahian, diraraian bukik apo ka. Malaikat penjaga gunung, ya? Ya. Ha, diruntuhan gunuang ko, limpong inyo ba kiro-kiro. Aden ko dak untuak itu dibawa dilahian katonyo. Ya. Berdoa lah kepada Tuhan, ya Muhammad, ya. Ha. Den untuak marobah manusia nan jahil je. Untuak marobah manusia nan sasek je. Itu guno den dilahian je. Ndak untuak badendam den jo inyo je. Jadi sakali-kali jan diagiah umat ko azab. Ah, cuma nan ado kini, musibah, cobaan, tu nan ado lawaknyo. Nan azab dak ado. Kalau nan azab tu marata. Dibedaan antaro bareh jo atah. Tu nan azab lah. Ha, contoh, umat Nabi Nuh. Ma nan maikutkan Nabi Nuh hidup. Ma nan dak tingga, ya, mati. Tu azab namonyo. Kiamat Nabi Nuh. Di Nabi Musa ado. Ha, Musa salamat, nan Firaun mati. Tu azab namonyo. Lai kaum Firaun salasai tu lah. Nah, oncek tu tungkek dek Musa ka dalam lauik tu, ha, ma nan marapuang makan dek tungkek tu. Iya, iya. Itu kalau kini ko, urang kanai corona, marato sadulu lah dah. Dak ado kafir, dak ado Islam doh. Iya, iya. Ha, itu tando dak azab doh, itu cobaan. Ujian keimanan pado kepercayaan masing-masing. Islam diuji dengan kepercayaannyo, Kristen diuji dengan kepercayaannyo, Hindu diuji dengan kepercayaannyo, Buddha diuji dengan kepercayaannyo. Itu Allah yang menguji. Tuhan yang menguji bagi orang-orang yang beriman menurut ilmunyo masing-masing. Cubo. Cobaan tu. Satinggi-tinggi musibahnyo. Itu musibah tu peringatan bagi manusia. Ha, itulah beda nan tadi. Dia harus ado bedanyo tarekat jo tasawuf. Tapi urang tarekat pasti mendalami. Syariat kalau dak bahakikat, ampo. Hakikat kalau dak batarekat, kosong. Tarekat kok dak bamakrifat, kosong sagalo-galo. Bek alah lah awak sumbayang, tapi dak tahu tujuan sumbayang. Alah kini awak lah batarikek, lah banyikir, ingek ka Tuhan salalu, kok samacam man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Dak cukuik sakadar ingek sajo doh. Kok murah bana iduik, kok cukuik sakadar ingek, takana dek kopi, dikana sajo doh. Tu lah lapeh se candu doh. Lah lapeh canduang lah. Ha, bilo den carito tadi, ang bayangan marapalan titiak sirerong, tapi lah lapeh taragak ang marapalan tu. Iya, iya. Mau diingek deh. Kada biaso maambiak, kan? Iko makan batambuah, lalok bakaruah tu. Ah, nan awak mangecek lah, dak paralu sumbayang lah, dak paralu syariat lah. Sia awak? Kalau urang nan nak sumbayang batin, buliah kecek nah. Buliah sajo. Wali Sopi mangecek, buliah sumbayang batin tu, batua dak buliah lah. Kok dapek iyo ndak ah. Tapi syaratnyo ado lo. Rukun ado lo. Ha, rukun lah. Babumi ka nan batin. Iduik di alam batin. Han iduik dalam batin, taruahlah tingga di alam fana ko, tapi nan diri lah di alam batin. Sasuai jo apo, undang tarekat. Iya. Ah, kecek undang tarekat. Dak bakandak kapado nan lain, bakandak kapado Tuhan sandiri, batua. Iya, iya. Ha. Kalau lai bisa dah ka itu, dak ba, dak makan lai dulu. Iya, iya. Ha. Iko bi, jan nan kato nan batitiak mancaliak nan di urang lalu baru. Jan kato nan di awak. Iya, iya. Mangacuk, iya. Mangacuk ko. Iya. Wah, yo dagok bini si anu leh. Ha. Ha, bini kawan nan nampak baru. Ah, alah titiak salero tu di ma latak lah. Bauku lantai mampang takicuah. Ah, gitu. Ah, takana jo sepatu baru, baru tadagak jo jaket baru, baru, ah. Itu barati alun bisa lai tu. Maingek nan batin. Duduak di nan batin. Lalok di nan batin. Nyo ndak bakandak kapado urang lain, bakandak kapado Tuhan sandiri, kan baitu. Namo lo, yang kariah diri yang nan kasa, kasa, kasa aluih, aluih, aluih aniang. Aniang, aniang. Ini tarang. Tarang, tarang benderang. Ha, sinan tu namo hakim. Bahakinnyo hakim kokoh. Bakokoh dak bakandak kapado nan lain, bakandak kapado Tuhan sandiri, dak ado kana nan lain. Alah bisa lah gitu, ah, tu buliah sumbayang batin. Alah bisa lah, baik bakandak sajo, bakandak lah. Oh, masih lama je lah. Wah, sudah gitu lah. Ah, jadi situlah kiro-kiro nan Alah bisa je batin. Alah. Jadi itu nan dikecek syariat, hakikat, tarikat, makrifat, itu kaampek-ampek harus ditampuah. Harus dijalani. Dak amuah bid'ah-bid'ah tu kaji dah. Dak karajo Nabi tu. Kok nan karajo Nabi je nan ka dikarajo, kini lah bid'ah tu urang sadonyo. Ha. Yo, apolagi ndak lah. Nan Quran nan ado kini ko dak samo jo Quran Nabi je. Yo. Kito teh karateh keturunan kito agak. Nan sia lain nan Nabi nyo tarimo, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kini nan tatulih dalam Al-Quran, Al-Fatihah. Ya, ya, ya. Samo lo. Iya, iya. Kemudian, di wakatu nan manyusun Quran nan ado kini, Utsman bin Affan. Iya. Khalifah nan katigo. Ha, tigo periode sasudah Nabi mati. Tapi apokoh dak Quran tu pegangan urang Islam? Apo kiro urang nan mamegang itu kini tu? Dak bid'ah lo, inyo nan mangecek urang bid'ah lo. Iya, iya. Murah bana mukun urang bid'ah nan dak dikarajoan Nabi, dikarajoan urang. Padahal nan dikatokan tahu Al-Quran, Tahu jo hadis, tahu ijma. Ha. Tahu dalil. Itu nan dikatokan ulama. Nan dikatokan ijma, satu keputusan sepakat seluruh ulama menyatakan walaupun ndak ado hadis. Walaupun ndak ado di Quran. Tapi seluruh ulama, ya. Ya, kesepakatan. Itu namonyo ijma. Nah, jadi pedoman dulu ka Quran, ka hadis, sudah itu baru ijma keputusan ulama. Ya. Sudah itu dalil. Nah, nan bisa mungkin untuk aponyo. Menguatkan keputusan tu. Menguatkan keputusan tu. Nah, itu. Iko alun sapakek ulama keseluruhannyo lah, awak lah mangecek urang bid'ah. Nan dimukasuik keseluruhan ko, ciek negara atau sedunia? Tantu Islam ko dak negara itu namanya. Oh, itu. Ndak, beko jan salah pengertian. Contoh kini ko, babi tu haram. Ya. Itu keseluruhannyo dunia maharamkan lah. Ya. Ateh namo urang Islam. Ya. Ko jan nak bateh lah, wah. Itu ateh namo urang Islam sedunia mangecek babi tu haram. Ya. Jadi itu, wah. Ya, beko jan dak nyo sabuik dek ulama seluruh sek. Jadi sekalian, apo nan lain-lain secara jalan ibadah, itu tergantung kepada masyarakat masing-masing. Nah, itu tentang ibadah. Iya. Oh, misalnyo, wah, kena mazhab Syafi'i lah. Ko iyolah mazhab Syafi'i lah, sumbayang subuah baco kunuk. Karena Syafi'i inyo mambaco kunuk. Ya. Allahumma fi man hadat. Oh, kalau idak, yo nak mazhab Hambali, awak ndak dibaco lah. Alai, biaso. Jadi itu dak ado masalah. Urang tu macam tu lah. Wakatu di daerah Imam Syafi'i, Hambali inyo jadi makmun. Iya, iya. Ndak ado pertentangan urang dah. Ndak ado lah. Baitu je Syafi'i. Jadi, aturan atau hukum yang dicantumkan di dalam apo undang-undang fikih itu adalah ilmu dari Syafi'i. Syafi'i ko idak sabanta mahalusi deh. Sakian urang banyak guru dari nyo kaji asalin ilmu-ilmu dari imam nan barampek, kemudian nyo tambah jo ahli-ahli yang lain. Datang nyo ka Mesir, nyo baraja, datang ka Teluk Persia, nyo cari, datang ka Yaman, ado guru. Malah sampai ka daerah Eropa nyo cari tu. Makonyo di sinan ado, inyo baprinsip, walaupun jauh ka nagari Cina. Baik di Cina tu, walaupun ndak ado Islam, tapi kebenaran tetap ado. Waktu itu. Iya. Nah, baitu juo ka Eropa. Walaupun Islam itu lah kurang di sinan, tapi nan itu kebenaran tetap ado. Jadi, carilah kebenaran tadi itu dengan ilmu kebenaran dengan yang sempurna. Nah, baru dijadikan satu buah hukum. Nah, jadi Imam Syafi'i kalau menurut riwayat itu 19 urang guru, itu nan inyo himpunkan ilmu tadi itu. Iya. Saketek dulu, ya. Ai, ko malah di YouTube se kaji awak lah mangareh se lah. Ngaji tu awak lah manyalah urang lah. Manyalah urang lah. Batua. Jadi itulah. Jadi, antaro tarikat, tasawuf, itu lah, kan lah jaleh beda tadi lah. Iya, iya. Nah, jadi untuk selanjutnya nanti kito lah, baa bantuak yang tasawuf tu. Iya, iya. Baa lo bantuak tarikat tadi tu. Masih banyak penjelasan terperinci tentang itu, Oh, iyolah. Iya. Kok tapi lah disabuik tadi. Baa kok bisa urang tasawuf ko dak nyo makan di api. Iya. Nah. Baa kok bisa urang tarikat ko dak dimakan dek ladiang kan batua? Iya. Itu tu bukan masalah apo. Bisa dak bisa. Bukan salah dak bisa, dak bisa. Cuma baa pendekatan diri dengan Tuhan tadi tu. Baa nan tabantuak tarikat tu. Nah, baa bantuak nan tasawuf tu. Dima Quran ko dilatakkan dalam diri awak. Itu yang tasawuf. 6.666 ayat, di iko ado. 6.666 ulai urek. Tapi baa bantuak urek tu? Tantu ado perinciannyo. Iyo. Bek dalam Quran tu dak sabuah sajo doh. Di surek Ali Imran tu ado ayat nan panjang tu. Iya. Ha, di surek An-Nisa ado ayat nan panjang tu. Iya, iya. Ha, di surek Al-Baqarah ado juo ayat nan panjang. Jadi ado salapan ayat nan panjang. Kalau pandai ditasawuf ka diri awak, salapan karek lo tulang nan panjang itu buat. Itu garih kasa. Tu ni kato urang tasawuf. Dibawo ka diri, iyo lah cocok dak? Ah, itulah kiro-kiro contoh. Ah, itu diri awak ko disamoan jo Al-Quran tu. Ko dak patunjuk nomor dah. Iya, iya. Dak zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin tu. Kalau nan zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin tu, nan sasuai jo awak buku patunjuak, nah, tu iyo lai nah. Baiknyo urang nan mangaluakan buku patunjuak, urang nan mambuek barang. Iya, iya. Manusia ko sia manciptakan? Ha. Allah. Kan baliau. Iya. Kalau kalua buku patunjuak ko Al-Quran, sasuai dengan manusia. Ha, jadi itulah tujuannyo. Jadi, labiah lanjut nanti kito perincian di apo, selanjutnyo lah. Jadi, untuk sementara, yo, terima kasih banyak lah. Jadi sekian sajo kini lo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.